Halo guys, welcome back to my channel. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya mengubah efek suara video menjadi chipmunk di Android. Jadi buat kalian yang pengen edit suara di video kalian jadi suara chipmunk, kalian bisa pakai cara ini cuman pakai HP Android aja. Nah, jadi aku mau coba ubah suara di video yang ini. Kenapa emangnya kalau aku pamer menggigil usus 12 jari kau atau meriang paru-paru sebelah kanan? Oke, langkah yang pertama kita buka Play Store, terus cari aplikasi CapCut. Nah, ini di aplikasinya, kalian download sama install dulu aplikasi ini di HP kalian. Di sini karena ada updatean, aku coba update dulu ya. Oke, sekarang kita coba buka aplikasi CapCut-nya. Di sini tap di bagian proyek baru, masukkan video yang mau kalian ubah suaranya menjadi suara chipmunk, tap tambah. Oke, sekarang kita coba mulai edit. Ini awalnya Baru ya. kayak gitu doang di post-post pamer kali. Caranya, di tap aja di bagian videonya. Di bawah ada beberapa menu, geser aja ke kiri, tap di bagian efek suara. Nah, di sini kalian bisa pilih efek suaranya. Barang kayak gitu doang di pos-pos pamer kali. Kenapa emangnya kalau aku pamer menggigil usus 12 jari kau atau meriang paru-paru sebelah kanan kau? Kan enggak, keringat-keringat. Bisa juga pilih yang tinggi. Barang kayak gitu doang di pos-pos pamer kali. Kenapa emangnya kalau aku pamer menggigil usus 12 jari kau atau meriang paru-paru sebelah kanan kau? Baru kayak gitu doang di pos-pos pamer. Baru kayak gitu doang di post-post pamer kali. Nah, kalian bisa pilih yang tupai Barang kayak gitu doang di pos-pos. Barang kayak gitu doang di atau tinggi ya. Barang kayak gitu doang di pos-pos pamer kali. Kenapa emangnya kalau aku pamer? Tap checklist. Barang kayak gitu doang di pos-pos pamer kali. Kenapa emangnya kalau aku pamer menggigil usus? Selesai. Jadi seperti ini hasilnya ya teman-teman. Kalau udah, kita coba ekspor aja videonya. Tap icon di kanan atas yang tanda panah ke atas, tap ekspor. Selesai. Kita coba cek hasilnya kayak gimana. Barang kayak gitu doang di pos-pos pamer kali. Kenapa emangnya kalau aku pamer menggigil usus 12 jari kau atau meriang paru-paru sebelah kanan kau? Kan enggak, keringat-keringat aku Selesai. Jadi seperti itu ya teman-teman, gimana caranya mengubah efek suara video menjadi chipmunk di Android. Segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Jangan lupa buat subscribe channel Sylvia Tutorial. Bye.